Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, kakhof-eu gharduq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arpyar laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Lormav deuvma 5 deuvyaq 19 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani iqbaxzaq pyeuf-ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdaq-aq, baelaf-euq nar-aq, yawmuiq jeq taef-aer siqnya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae bae-euq khoer-aq, yawqjeq navluf yawmuiq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 31-eu lafkhoer anr mae. Miqyaer aqyawf nae bae-euq yawqjeq navluf Aqdaq-anr bi uvlanr-eu gharduq aryaq bifnaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf-aq, aqdirmar mirtsaq heu-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-ir-euq mae. Khoer taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf-anr Eqdeq yarkmr-euq ghanrcae jav-eu yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu zaqsiq tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taqpyav dzaq laer aernaeq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr arsiq khoer dzaq nar-aq, aqjeq keuvle-a laer aernaeq-euq mae. Nawr dzaq ngae nan nawr yashir taef-a laer aernaeq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 16-anr nae 17-eu lafkhoer anr mae. Aqjox-aer khawfni, Aqdaq Miqyaer nae aer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, arsiq khoer pyav dzaq-euq mae. Aerdawq maqnarhaq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeufmae. Teubaqda mirnae, Aqdaq aqyawf-euq aryaq naef Saqdaq nae yurgeuf-euq mae. Khoermirnae, naef Saqdaq mirtsaq-euq yawsanr pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu gaq-eu jeq li-eu maqbaw ni jav-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq arpyar jav-eu mirnae, aqyawf Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq parbi oe-euq mae. Khoer-aq, Yeqsur mae. Tsawrhaq pyeuf-eu Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq hawr-eu arsaq saq-eu Aqdaq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvyaq 45 hawr-eu 47-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq tsawrhaq yawbae ghaq pyeuf-eu Aqdaq-aq, daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Arsaq saq-eu Aqdaq ghaq-aq, daef-eu jeq bif-eu saflar pyeuflar-euq mae. Yawbae ghaq-aq, mirtsaq saqjaev-anr nae pyeufdov lar-awr, mirtsaq-anr taf-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-aq, mq-anr nae oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf nae gui-euq ardanq bae-eu yaerbof ardeuv-anr hawnar-aq, Yeqsur Kali aqyawf aerdawq narhaq-awr darkawq lafyaq-euq khoertav shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, aqdui Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq khoer bi tsofcaf lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aerdawq narhaq-euq khoer-aq, Aqdaq nae aerdawq maqnarhaq-euq gar mrdan-eu jeq pyeufmae. Khoer-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir biza-eu laer mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr tsaq-eu dawr-eu Miqyaer-euq arpyar-aq, Yeqsur Kali pawnae mrluiv-euq mae. Teumirnae Yeqsur aqyawf Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 6-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir bibuq ir-eu garma pyeufmae. Haleluya! Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawqnae laeqhmq taq-awr, Yeqsur Kali nae aerdawq narhaq-euq baqdanae ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nawqnae ngamaf-euq gharduq shirdan-awr, yawshaef khanqsaer sanr duidui-eu lafkhoer ghofdaef lar-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Yeqsur Kali lafkhoer yawdaef daef-eu maqcawv ir nya-awr, maqbi lavcawv nya-eu uqtaf, maqcoqdzae ir nya-eu pawnae, nawq-eu guiqlanq yawdzanr gaq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr byaqhaw naeq-eu ghaq pyeufma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nae aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq iqbax pyeuf ir-euq lof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq nae aerdawq narhaq-euq baqdanae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq muiqdui dui-eu arpyar pyeufmae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr iqbax nae bibuq ir-awr, kakhof-eu jeq biza-eu gharduq, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae laeqhmq naeqtaq-euq jeq pyeufmae. Teumirnae Yeqsur Kali lafkhoer iqnan aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.